Muhabbet kuşunuzla aranız nasıl? Sesinizi duyar gibiyim. Beni çok seviyor. Hala benden korkuyor. Benden kaçıyor. Omuzumdan inmiyor. Elime gelmiyor. Ve en sık duyduğum beni ısırıyor. Tabii ki her sorunuzun bir cevabı var. Aslında bugün ısırmayı anlatırken kısmen de olsa diğer sorularınıza cevap veriyor olacağız. Öncelikle bir muhabbet kuşunun ısırığı ne kadar acıtır ona bakalım. Çoğu muhabbet kuşu ısırığı çok fazla hasara neden olmazken yine de sizi korkutabilir ve özellikle çocuklar için acı verici olabilir. Soruyu cevaplamak için evet, bir muhabbet kuşu ısırığı acıtır. Ancak bu sizin ne kadar ısırdığına bağlı olacaktır. Çünkü muhabbet kuşları da diğer hayvanlar gibi ısırıklarının gücünü kontrol edebilir. Muhabbet kuşlarına ve kuş familyasında birbirlerine nasıl davrandıklarına baktığımızda, gagalarının sosyal davranışlarının ayrılmaz bir parçası olarak çok önemli rol oynadığını görebiliriz. Hemen bununla ilgili birkaç örnek paylaşalım. Gagalar bir partneri beslemek için kullanılır. Gagayı savunma amacıyla kullanırlar. Gagayı nazik kaşıma ve ısırma yoluyla sevgisini ifade etmek için kullanırlar. Gagaları ve dilleriyle keşif yaparlar. Halbuki vahşi doğada gaga bir silahtır. Muhabbet kuşu ısırığını diğer kuşları uzak tutmak ve avcılara karşı savaşmak için kullanır. Bununla birlikte muhabbet kuşları ısırmadan önce genellikle açık öfke ifadeleri yaparlar ve gerginliklerini göstermek için vücut dilini kullanırlar. Maalesef birçok insan bu uyarıları anlamaz. Kuşa yanlış davranmaya devam edebilir ve muhabbet kuşunun gagası ile kendisini savunmasına neden olabilir. Bir insanı başarılı bir şekilde savuşturabileceklerini öğrendiklerinde bu davranış kolaylıkla olumsuz bir alışkanlık haline gelebilir. İki çeşit ısırıktan bahsedelim. Birincisi hafif ısırık. Muhabbet kuşunuz sizi gagası ile kıstırabilir. Bunun sonucu olarak cildinizde küçük kırmızı bir iz belirir. Ama çok ağrı meydana getirmez. İkincisi sert ısırık. Bu sadece korktuklarında veya kendilerini savunmak istediklerinde gördüğümüz bir ısırıktır. Acı verir, küçük yaralar ve hafif morluklar bırakabilir. Bunları anlattıktan sonra muhabbet kuşlarının ısırma nedenlerine göz atalım. Birinci neden, muhabbet kuşunuz halen korkuyor olabilir. Bu özellikle eve yeni getirilen muhabbet kuşları için geçerlidir. Birkaç günden birkaç haftaya kadar sürebilen alışma dönemini gerektirir. Muhabbet kuşunun çevresine alışık olmadığı zamanlarda sergileyebileceği, ısırmayı da içeren bir dizi davranışı olabilir. Kuş endişeli veya köşeye sıkışmış hissediyorsa sizi ısırması muhtemeldir. Burada yapmanız gerekenler size ve eve alışmasını beklemek, yakınında yüksek sesle konuşmamak, ani hareketler yapmamak, size alışmadan onu okşamaya ve onunla oynamaya çalışmamak olmalı. İkinci neden, sizinle oynuyor, sevgisini ifade ediyor olabilir. Tabii bu size bir sebepmiş gibi görünmeyebilir. Şöyle anlatalım. Siz ve muhabbet kuşunuz birlikte vakit geçiriyor ve eğlenceli oyunlar oynuyorsunuz. Kuşunuz gagasını ve dilini kullanarak, saçı çekerek ve parmakları kemirerek sizi tanımaya, keşfetmeye çalışıyor. Kemirme bazen o kadar şiddetli olur ki bu bir ısırığa dönüşebilir. Çünkü o sizi seviyor ve sadece oynuyor. Kuşunuza bağırmadığınız ve hatta şefkat dolu sözler kullandığınız için davranışını ödüllendirdiğinizi bile düşünebilir. İşte tam da burada kuşunuza yaptığı şeyin kabul edilemez olduğunu açıklayın. Oynamayı bırakın ve kuşunuzun onu ödüllendirdiğinizi düşünmemesi için şefkatli görünmediğinizden emin olun. Bu davranışınızı olay tekrarlandıkça yenilerseniz ısırmanın oyunun bir parçası olmadığını anlayacaktır. Üçüncü neden, muhabbet kuşunuz bölgesel davranış sergiliyor olabilir.
Muhabbet kuşunuzun bölgesel olması demek, bulunduğu alanı yani kafesini her şeyden korumaya çalışmasını ve hatta bunun için saldırıya geçmesini ifade eder. Örneğin onun alanından bir şeyler çıkarmaya çalıştığınızı düşünürse sizi ısırabilir. Parmaklarınızı gagalayarak ilgilenilen nesneyi koruyup sahiplenici olabilir. Uzun süre az oyuncakla küçük kafes alanlarının içinde bırakılmak, kafese giriş çıkışların yardımsız, kendi başına yapılmasına izin vermek ve çiftleşme döneminin getirdiği hormonal değişiklikler bölgeselleşmeye sebep olabilir. Özellikle çiftleşme döneminde kuşlar yuva yapmaya ve yuvalama alanlarını diğer kuşlardan ve sahiplerinden agresif bir şekilde korumaya başlayacaklardır. Hormonal ısırmayı durdurmak için yapabileceğimiz pek bir şey yok. Bu yüzden en iyi savunmamız bu aşamada kuşa dokunmaktan kaçınmaktır. Dördüncü neden kendisini savunuyor olabilir. Muhabbet kuşları özgürlük duygusu oldukça gelişmiş hayvanlardır. Bu nedenledir ki insan eli tarafından tutulmaktan çok hoşlanmazlar. Yine de tek parmak üzerinde tünemek, elde ve omuzda yürümek onlar için sorun olmaz. Ancak aniden yakalanıp iradeleri dışında tutulurlarsa bu onlar için büyük bir sorundur. İçgüdüleri tehlike altında oldukları sinyalini gönderir ve özgürlüklerini kazanmak için tek silahları olan gagalarına başvururlar. Kişi bırakır bırakmaz kuş artık özgürdür ve gelecek için insan yaklaştığında agresif ısırıkların güvenliğe giden yol olduğunu bilir. Muhabbet kuşlarının öyle güçlü hafızaları vardır ki geçmişte kendini ısırarak başarılı bir şekilde kurtarabildiyse tehdit altında hissettiğinde tekrar ısırması çok muhtemeldir. Bu nedenledir ki bir sebep olmaksızın muhabbet kuşunuzu yakalayıp tutmamak çok önemlidir. Bu kuralın tek istisnası tıbbi tedavi durumudur. Beşinci neden, muhabbet kuşunuz yorgun olabilir. Muhabbet kuşunuzun uyumayı tercih ettiği bir anda sizinle oynamasını sağlamaya çalışıyorsanız, kuşunuzun sizi ısırması doğaldır. Bu ısırma türü onu rahatsız etmediğiniz sürece tekrar etmez. Muhabbet kuşunuzun vücut diline dikkat edin ve yorgun görünüp görünmediğine bakın. Bunun çözümü muhabbet kuşunuzu uygun saatlerde yatırmaktır ve asla gece kafesine koyduktan sonra onunla oyun oynamaya çalışmayın. Altıncı neden, muhabbet kuşunuzun canı sıkılmış olabilir. Muhabbet kuşunuzun canı sıkılırsa sizi ısırıp dikkatinizi çekmeye çalışabilir. Muhabbet kuşunuz size ihtiyaçlarını karşılamadığınızı söylemeye çalışıyor. Can sıkıntısının nedenlerinden bazıları şunlar olabilir. Muhabbet kuşunuzun yeterli oyuncağı yoktur. Sadece tohum ile besleniyordur. Ya da sahip olduğunuz tek muhabbet kuşuysa ihtiyaç duyduğu ilgiyi vermiyorsunuzdur. Vahşi doğada muhabbet kuşları sürekli olarak bir işle meşguldür. Uygun oyuncaklarla zihinsel uyarılma, muhabbet kuşunuzun sağlığı için çok önemlidir. Ve en önemlisi, muhabbet kuşunuzla yeterince zaman geçirdiğinizden emin olmalısınız. Yedinci neden, fiziksel rahatsızlığı nedeniyle ısırıyor olabilir. Hastalığı olan kuşlar her zaman gözle görülür davranış değişikliği göstermezler. Evcil kuşlar sahiplerinden uzaklaşmaya başlayabilir ve hatta yaklaşıldığında ısırma davranışı sergileyebilirler. Bu kadar agresif tepki vermelerinin nedeni kendilerini iyi hissetmemeleri ve sadece yalnız kalmak istemeleridir. Kuşunuzda belirgin bir ısırma eğilimi ile artan bir dinlenme ve uyku ihtiyacı gözlemlerseniz bir veterinere danışmalısınız. Bir de ısırma karşısında asla yapmamanız gereken yanlış davranışlar var. Bunları şöyle sıralayabiliriz. 1. Onlara bağırmak. Bu hareket onların korkmasına sebep olur ve korktuklarında tekrar ısıracaklardır. 2. Geri adım atmak, uzaklaşmak. Bu hareket onlara kontrolü ele aldıklarını çabucak öğretecektir. 3. Onlara su fışkırtmak.
Bu hareketle şimdiye kadar kazandığınız güven çok azalacak ve endişe sorunlarına neden olacaktır. 4. Fiziksel olarak onları cezalandırmaya çalışmak. Onlara karşı yapacağınız sert bir hareketle güven duygusu kalkacak, korku ve endişe duyulmasına sebep olunacaktır. 5. Onları kafeslerine geri koymak. Bu hareketi sizi ısırdıklarında yaparsanız, acıktıklarında ve yorulduklarında kafese gitmenin yolu olarak ısırmayı seçebilirler. 6. Onlara bir ikram veya oyuncak vermek. Bu hareketi ısırdıktan sonra yaptığımızda onlara yaptığınız şeyi onaylıyorum demiş oluruz. Evet arkadaşlar, artık kuşların ısırmasının bazı nedenlerini biliyoruz ve ısırılmamak için elimizden geleni yapabiliriz. Hormonal, aşırı uyarılmış, stresli, hasta ve korkmuş kuşları biraz yalnız bırakmak çok faydalı olacaktır. Eğer kuşlarımız ısırmayı alışkanlık haline getirmişse önemli bir sorunumuz var demektir. Daha önce kötü muamele görmüş ve istismara uğramış kuşların ısırıklarını kontrol altına almak için yoğun bir çalışma, zaman ve sabra ihtiyaç vardır. Unutmayın ki sabır bu noktada çok önemlidir. Isıran kuşu asla cezalandırmamalıyız. Kuşlar kötü muameleyi hatırlar ve kin tutarlar. Kuşlar karşılıklı saygıdan hareket ederler ve eğer kuşunuzu alt etmeye çalışırsanız size olan güvenini kaybedecektir. Kuşunuzu bir şeyi yapmaya asla zorlamamalısınız. Kuşların genellikle vücut dilleriyle ne zaman ısıracaklarını söylediklerini unutmayın. Kuşunuza onu yemek ile ödüllendirerek ya da dinlenmesi için kafese göndererek ısırmayı öğretmediğinizden emin olun. Tutarlı bir sabır, sevgi ve anlayışla kuşunuza ömür boyu sürecek bir yuva sağlayabilirsiniz. Yeni videolarda birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.